Yuun la, Tecno ni daa ti ti Tecno Spark Slim ka di viɛli pam. Niriba pam daa dali ka fiili foon maa. Yuuni ŋɔ Tecno ni lan labina with Tecno Camon Slim. Ti unboxim li ka nya binshɛɣu din be box maa puuni. Phone ŋɔ nyɛla din be pre-order saha ŋɔ ka ban bɔri ni bɛ pre-order li lihimi bio maa puuni di link maa beni ka yɛn teeya A yi pre-order phone ŋɔ ka ti chaŋ di deebu bɛn ti a la smart watch din laɣiri yiɣisi 200 Ghana cedis m-pahi phone ŋɔ zuɣu ka a ʒini kuli. Di zuɣu a yi bɔri ni a pre-order li, link maa be m bio maa puuni, click-m li. Yuli m-booni Adam Mohan video ŋɔ sɔŋ a yi kpaŋ maa ka like, ka share, ka comment, ka repost din yɛn chaɣiri paagi ban gba bɛ nya ka bɛ gba nya m-paɣi.